Rèng Madhurâ panèka, masya Allah, para rabu, sampè' bâdâ tradisi sè ghulâ keddhâng lambâ' ghi' dâpa' ta' ngartè. Malem salèkoran nèka compo' asadhâka sarabi. Bi' ghulâ soro obâ lambâ'. Ghi' dâpa' ghâruwa, ghi' no-anu ghâruwa. Ayo coba jân, embiyan rèng anyar ma' bâ'-ngobâ kowa. Abâ' anapa cè' obâ donat nyamanan can ghulâ. Abâ' kan èngghi kan, jhâ' rèng sarabin kadhâng mellè pasar li-ghâlli ghâruwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para masyayikh, utamanya Al-Habib Husin Al-Habsyi. Yang sama-sama kita muliakan Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid, yang juga kami muliakan Kiai Haji Fahmi Abdul Haq Zaini, beliau majelis keluarga Pondok Pesantren Nurul Jadid sekaligus wakil bupati. Tahu saya gitu. Salah gitu, salah gitu. Salah. Ya, gitu. Oh, anu gitu. Ya, gitu. Saporana ya. Yang sama-sama juga kami hormati Kiai Haji Makki Maimun Wafi. Ta' onèng ka kamma pon ghi' buru. Budi-budi kan. Yang sama-sama kita hormati juga Kiai Hasan Basri, pengasuh Pondok Pesantren Darul Mustafa. Yang sama-sama kita hormati Al Ustadz Jumairi dari Sidogiri. Yang sama-sama kita hormati pengurus ranting NU Karanganyar, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, dan banom-banom, juga ketua muslimat, fatayat, dan lain-lain. Yang kami hormati juga owner dari perumahan ini yang sudah menjamu kami mulai tadi. Alhamdulillah, terima kasih. Yang kami hormati segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang digawangi, diadakan oleh Takmir Masjid Detarbiyah, Paguyuban dan Ranting NU Karanganyar. Sadhâjâ masyarakat, hadirin hadirat, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul rahimakumullah. Pertama, bhâdhân kaulâ malem arè samangkèn terro tor-matora dâ' ajunan è dhâlem peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto èstona kita ampon memperingati dari hari kelahiran beliau ampon kèngèng 1500 taon. Jadi sekarang ini peringatan hari lahir yang 1500 tahun. Kenapa? Karena Nabi itu yang diangkat menjadi Nabi 40 tahun. Kemudian pasca itu Nabi Muhammad berada di Madinah 13 tahun. Berarti 53. Kemudian di Mekah, maaf, di Mekah 13 tahun. Berarti 53. Dâri 40 ka 13, berarti 53. Di Madinah 10 taon. Berarti 63. Samangkèn taon Hijriyahnya 1447. Berarti ampon 1500 taon dari lahir Nabi Muhammad. Kenapa saya mengawali ka'dinto? Berarti dhân kaulâ sareng panjhennengngan tanpa terasa bahwa kita hidup itu sudah jauh dari tower. Jauh. Akadhiyâ sè cè' cintana ka Kè Fahmi, bâdâ neng è TikTok. Jhâ' nya'-tanya'an, jauh. Kan ada, ada. Kan rèng Probolinggo. Termasuk tim sukses beliau. Jhâ' nya'-tanya'an, jauh. Jauh. Saè kok, saè. Kan begitu. Di TikTok gitu kan, jauh kok, jauh gitu. Jadi memang kita jauh. Ketika bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan jauh, ka'dinto ponapa yang akan kita alami, ponapa sè bhâkal èkaollè kaulâ bân panjhennengngan, maka yang jelas yang terjadi akadhiyâ ampon yang kita saksikan hari ini. Dhân kaulâ mangghi riwayat, nyo'on èdhi. Mangghi riwayat, ghellâ'. Polana pidato ka kènto. Tako' sala. Di dalam satu riwayat disebutkan bahwa kita ka'dinto hidup di suatu zaman yang kata Nabi bahwa Rasulullah bersabda, dan hadis ini bi isnadin jayyidin, dengan sanad yang baik. Kata beliau, "Tuba lil ghuraba." Berbahagialah bagi orang-orang yang merasa asing. Tuba ka'dinto hadhihi syajaratun. Hadhihi syajaratun. Syajaratu tuba. Al khairul katsir, at-tayyib lil ghuraba. Bahwa ka'dinto adalah nama pohon, nyamana pohon tuba. Tuba ka'dinto kabhâghusânna bânnya', bhâghus, bân ka'dinto adalah èparèngngaghiyâ dâ' ka orèng-orèng yang merasa asing. Qalu, "Ya Rasulullah, man humul ghuraba?" Siapa orang-orang yang asing itu? Orang-orang yang asing itu menurut beliau adalah unasun salihuna qalilun fi asyrarin katsirin yuhyuna ma amatan nasu min sunnati, hadhihi ghurbatuddin. Orang-orang yang baik, yang hidup di kebanyakan orèng-orèng sè jhubâ'. Sè tang sunnah-sunnah rè sè lambâ' la matè, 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 arèya èodi'in polè. Jârèya orèng-orèng sè asing. Maka jârèya orèng-orèng yang akan menjadi orang yang bahagia. Ghu'-lagghu' bhâkal èpabhunga'a sareng ajunanèpon Allah. Dhân kaulâ pas èmot, dâ' ka dhâbu, dhâbuna Kèyaè sè ri'-bâri'in wafat sampè' ojhân sè Indonesia, Kiai Haji Thaifur Mawardi. Kata beliau, "Rajulun wahidun min ahlil hal," bâdâ sèttong orèng lakè' sè daya spiritualitasnya ka'dinto tèngghi, kaimanannya tèngghi, sambhungnga dâ' ka ajunanèpon Allah tèngghi, sambhungnga dâ' ka ajunanèpon Rasulullah ka'dinto tèngghi. Fi mi'ati rajulin min ahlil ma'asi, yang hidup dengan 100 orang yang sama-sama ahli maksiat, khairun min rajulin wahidin min ahlil maqal. Maaf, khairun anfa'u min mi'ati rajulin min ahlil maqal fi rajulin wahidin min ahlil maksiyah. Itu masih lebih baik èkatèmbhâng orèng sè 100 orèng jârèya bânnya'na pèra' ghun tokang bânta, tokang pidato, sè odi' along-polong bân sèttong orèng sè ahli maksiat. Pon, mon cengngeng berarti ta' ngartè, Mbah. Èngghi berarti ta' ngartè nèka, tan. Jâgâna panganu bi' kaulâ. Mangkèn dhimèn. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' langkong, ta' langkong. Saporana, cuma serius ghâllu. Ngètèk, ya. Ongghu kètèk. Sapanèka. Aponapa mangkèn nèka ma' bânnya' majelisan, majelis sholawatan, majelis dzikiran, pas èlong papolong, èpapolong, pas bâdâ kompolan dzikir. Karena dhimèn ka'dinto rata-rata orèng atapa ka'dinto tapa-tapa pribadi. Maca sholawat nariyah 4444 èkadhibi'i. Èngghi. Kaulâ è compo' panèka, è dhâlemma mattowa panèka, nèka bâk ngabârâ' sakonè' bâdâ sèttong daerah nyamana Kebbhun Anyar. Kèyaè seppona asmana Kè Toha. Kè Toha ka'dinto sadulur otabâ satarètan sareng Kè Zayyadi. Sadulur, Kè Zayyadi, terros Kè Toha, Kè Musyaffa', Kè Mukhtar, ka'dinto sadulur. Ka'dinto dhâbuna Kè Suyuti Mukhtar, "Mon Bun Anyar, ro, Jong, makè la dhi' ta' andi', engko' yakin, ro, tekka hajhât ka Mekka." Aponapa, ka'dinto? Karena Kè Toha rèya bilâ la sholat tahajjudan rowa, arè pas sokon rowa ètalè'èn ka pang-pang, ngangghuy ban, aropa maca sholawat nariyah, 4444, para' sobbhu, marè, èkowa. Agghu. Dân kaulâ èbâca kadhibi'ân, jân abit, jân colta petrol. Sholli sholatan kamilatan, ma' pojhur ta' dâpa' ka Kalimantan Selatan. Èngghi, ka'dinto 4444. Ma' pojhur bâdâ madhab Imam, sapa sè, Qurtubi, makè èkabânnya'è ta' napa, ghuru. Èkabânnya'è mangkèn nèka rojhi kadhâng. Ngangghuy saghâ, 4444, pas merghem, prak, ghuru ta' èbâca kabbhi, ta. Wah, ngoca', "Marè, marè." Marè napa? Marè merghem. Èngghi, kan? Sakalangkong, berarti jujur panjhennengngan. Jujur panjhennengngan. Mènabi dhimèn, dhimèn, orèng maos Qur'an ka'dinto 30 juz, èmaos bi' kadhibi', ka'dinto saarè bâdâ sè hatam. Tello arè hatam, 10, 10, 10. Kan saghânèka, kan? Samangkèn èghâbâyyaghi. Èghâbâyyaghi majlis nyamana khatmil Qur'an. Ngangghuy sajuz, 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 sajuz. Èkatello-polèn. Ghânèka ta' marè kabbhi. Alèrèk, alèrèk, kancana notop, totop kèya, Pak. Lerres iki? Kalangkong. Nèk, bhunten sè ngènten anu. Jujur-jujur saos, Bib, ka'dinto, Bib. Totop, Pak. Èngghi, kan? Ka'dinto kabâdâ'ân ka'dinto èghâbâyyaghi ampon. Sudah bersama-sama, tapana tapa bersama-sama. Bânnè tapa-tapa fardiyah nèka. Bânnè tapa-tapa pribadi-pribadi. Èkabânnya'è, nga' ghânèka, ghi. Maka tidak berlebihan bila mana Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili menyatakan, "A'linu bi ta'atikum idharan li ubudiyatikum, kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Nèng Lataiful Minan, silakan ibadahmu itu di akhir zaman diviralkan, tidak ada masalah. Idharan li ubudiyatikum, untuk menampakkan rasa ubudiyahmu. Kenapa kok diperbolehkan mengumumkan ibadah di akhir zaman, diviralkan di akhir zaman? Kenapa? Alasannya satu, Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, "Kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Karena lainnya kalian itu sudah memviralkan maksiat. Maksiat di kalangan kita itu di akhir zaman sudah viral. Viral. Maka kebaikan tidak ada masalah, monggo diviralkan. Nga' mangkèn ghâjâ' cangghâna HP, kamera, ta' onèng bârâmpa situs nèng, bârâmpa akun nèng YouTube nèng. Ta' masalah, pon. Jhâ' rèng-orèng apacaran mangkèn èsyuting. Bâkal nèka, ghi. Alako maksiat, syuting. Matè'è orèng mangkèn, èrekam. Dâri sakèng ta' ghenna, la ghâ'-pegghâ' mangkèn pèkkèranna, ko. La ghâ'-pegghâ' mangkèn. Lah nèka para rabu masa' kabhâghusân pas ta' ollè virallaghi. Nèka dhâbuna Asy-Syaikh Abul Hasan Asy-Syadzili. Ini dulu ketika beliau adhâbu, itu belum terjadi seperti saat ini. Ka'dinto sala sèttong kasyfina orèng wali, jadi suatu saat pasti terjadi, dan sekarang sudah terjadi. Kadhi ka'dinto molodhân, masyaallah, ampon rajâ, sampè' bâdâ bhâr-ghâmbhâr. Mon lambâ' angghuy sampèr, ghun. Sè pas bâdâ tolèsanna dâlla ta' tèdung samalem. Ghuy ghâbus, èketthok, èketthok, èketthok. Dâlla dhung to tèdung, wuh, keddhâng, pas ghi' sala. Sala sapanèka la kadhung èpasang, pas lem ta' kowat, la dir-gilidiran sapanèka. Lambâ'. La mangkèn. Allah, ghenna' bân bhâr-ghâmbhârrâ. Kèng ghun sèttong ghulâ matora, karna ghulâ serrèng dhâddhi korban. Foton ghulâ ghâbây pajemmorna la'as. Bâ bhunten saporana. Mon ghun Muslim panèka èyatorè. Kèng bâdâ salèrana fotona ghuru dân kaulâ. Sènga' pa aman dhâggi'ân. Jhâ' bân-sarombân. Nèka polè nèka, bâdâ sè ghâwâdhân polè. Bâdâ asmana beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' bân-sarombân. Nama ini yang dikenal di langit dan di bumi. Sampè' malaèkat ta' onèng bhunten ka salèrana Nabi Muhammad. Kèng ghârâ-ghârâ asmana ghânto takerjhât. Bâdâ hadis sahih. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ati babal jannah," ghulâ entar ka bâng-labângnga sowarghâ. "Fa astaftihu," bi' ghulâ èthok-thok soro bukka'aghi. Faqalal khazin, pas sè ajâgâ labâng pas madhâbu, "Man anta?" Pasèra ajunan? "Ana Muhammad." Ghun adhâbu, "Ana Muhammad." "Dhu, ajunan Muhammad. Ghârâ-ghârâ ajunan abdhina èpajâgâ labâng." Ha, arè. Jhâ' bân-sarombân, jhâ' paghâbây jemmorna pala'asan rèya. Ko' èghâbây toko bâbâko èkowa. Bocah nawola. Sènga', dân pangara molaè barokah rè larang, dhârâkem pèyan jhâ' la pola. Paghâbây toko bâbâko. Ambuy, ambuy, saporana, saporana. Anu, jhâ' laèn, bi. Ghâjâ' laèn, bi. Ghâjâ' laèn. Ghâruwa wah bâdâ kata-kata sè di atas ghâruwa. Ghâruwa kata-katana Maulid Habsyi ghâruwa. Ghâruwa, "Ya Rabbi shalli ala Muhammad, waftah binal khairi kulla mughlaq." Ghânèka du'a nèka. Sènga' ambu bâko. Stop, stop. Bâdâ sè ghâbây toko pa mobil. Lesso. Sè ampo ring-ghering ghulâ. Kadhâng-kadhâng Allah. Wes, lanjut. Wes, marè pon. Sè nomer dua, abdhina terro matora ketika berbicara tentang masalah Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mènabi belajar sejarah, ternyata beliau ka'dinto pajhât ampon dipersiapkan kaangghuy menjadi pemimpin sampè' kiamat yang tidak tergantikan, sè ka'dimma dâri sisi kaodi'anèpon ka'dinto bisa ètèro sadhâjâna. Sèttong. Dân kaulâ pernah meneliti tentang kenapa Nabi Muhammad ma' kodhu èsosoè Halimatus Sa'diyah neng daerah Taif. Karena Halimatus Sa'diyah ka'dinto Bani Sa'ad neng daerah Taif ka'dissa'. Nong-na'nong. Ghunong cè' ghunong, ngadâlem cè' ngadâlem. Sampè' kok ke sana. Bâdâ kadhâng ka'dinto sè alasan. Kan kebiasaan orang Arab ka'dinto. Mènabi terro andi'â pottra sè bhâghus, ènyarèyaghi orèng binè' sè bisa biyasa arodho', akhèrra aèng sosona maso' dhâddhi dhâghing bân dhâddhi akhlak sè bhâghus. Ya, itu kebiasaanna. Suatu ketika, kan itu kan cerita gitu, yang sudah biasa di sejarah itu. Suatu ketika, bâdâ orèng rèng binè', rèng bâbinè', asmana Halimah, dari suku Bani Sa'ad, nyapa èkoca' Halimah As-Sa'diyah, ka'dinto abâk-rambâk sareng rakana, karena ka'dinto parappa'na musim paceklik. Musim paceklik. Ngèrèng, Kiai. Ngèrèng, Kiai. Ajunan. Ngèrèng ajunan. Ka'dinto, Kiai. Ka'dinto. Musim paceklik. Ka'dinto pas adhâbu sè kaduwâ ka'dinto. È dâlem dialog, ka. Torè jhâ' nyarèya na'-kana' kaangghuy nyarè bâjârân. Èngghi ngèrèng. Ka'dinto bâdâ bayi sè ètampèk sareng orèng-orèng binè' polana teppa' ka bayi sè mèskèn. Kènto pas bâdâ chemistry Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah, kènto bâdâ chemistry. Nèka bayi ta' biyasa nèka. Torè pondhut, torè. Pas can sè lakè', "Dhigghâl empèyan makè ta' èbâjâr pondhut." Ah, akhèrra èsosoèn. È bâktona ka'dinto nyambi barokah, para rabu. Nyambi barokah. Sè bu'-obu'na binatang-binatang ternaknya sè ros-koros ka'dissa' akhèrra pas lempo sampè' kalowar air susu. Mangkana orèng mabâdâ molod kènto bisa duwâ'. Duwâ'. Sèttong ta'birun anil farah was surur bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ekspresi bahagia, senang karena lahirnya Nabi Muhammad. Untuk bab ini hanya orang-orang khusus. Mon ghulâ ghi' ta' dâpa'. Ta' dâpa'. Masa sampèyan pas ngoca', "Alhamdulillah, Nabi Muhammad lahir, engko' amolod, ah." Ta' kèra. Ta' dâpa', ta' dâpa'. Mon sè nomer duwâ', kabbhi nèka. Kabbhi. Napa? At-tabarruk, ngamrè barokah. Bân arapa? Amolod ko'. Apa tojjhuwân, Mbah? Ya pola pas engko' bârâs salamet, sehat walafiat. Kan begitu kan? Lah, ka'dinto jhughân sapanèka. Dhâddhi èsosoèn, ternyata ka'dinto sè koros binatang-binatang ternaknya, pas lempo kan? Lempo. Nah, berarti, saya ulang, berarti bhâdhân kaulâ sareng ajunan kèng niat pè'-nalpè'a ka Ghustè Kanjeng Rasul, è dhunnya ollè manfaat, neng akhèrat kong-langkong ghu-lagghu ollè manfaat. Mon neng akhèrat jhâ' tanya'aghin. Bâdâ sèttong hadis dan sangat kuat itu, sahih. Apa kata beliau? "Ma min ummatin illa wa ba'duha fil jannah wa ba'duha finnar." Setiap umat itu, umat siapa saja, pasti dibagi separuh. Separuhnya masuk surga, separuhnya masuk neraka. "Illa ummati," kecuali umatku. "Kulluha fil jannah." Allahu Akbar. Semuanya masuk surga. Amin. Kèng ghâllu, ghâllu, ghâllu. Ghâllu, ghâllu. Jhân dipahamin kabbhi ghâllu, tè ghâllu. Tè ghâllu. Ghi' ètes ghâllu. Satu, Nabi pernah menyatakan, ca'èpon Nabi ka'dinto diumpamakan sama seperti laki-laki noghuin tomang, tungku api, pas tanangè pas ka'dinto, astan pas ka'dinto. Èbâi-bâi ghi. Anapa? Khawatir tako' bâdâ kèbân maso' ka apoy. Èpasalameddhâ. Kèng dhâbuna Kanjeng Nabi bâdâ sè meller jân. Sret, katonon, Pak. Dhâddhi Nabi nèka bân arè bân malem ajâgâ kaulâ bân ajunan mèlè ta' maso' naraka. Kèng bâdâ sè meller. Sret, katonon, Pak. Ngghi, ngghi. Nyo'on pangampura. Termasuk salah sèttong sè katonon sè ler-meller nèka, pasèra? Al-mujahirina bil ma'siyah. Orèng sè dhâng-peddhâng alako maksiat, sala alako maksiat, paghi' èmum-umumagghi. Kan kullu ummati mu'afan, illal mujahirin. Setiap umatku itu diampuni, empèyan mènta sapora bilâ bhâi ka Allah Ta'ala, 24 jam, selamanya bân ghi' ta' dâpa' ka ghârungan, ghi' sapora. Selama kaulâ bân ajunan ta' merasa bangga alakonè maksiat. Ta' apasa, èdir-dirdir è rong-lorong sampè' ko'-roko'an. Pas ngoca' ka sè apasa, ghi' bâdâ pasa'an. Potton, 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 potton. Potton, mon ta' atobhât, potton. Kaulâ pernah maca kètab Ki Asrori, Ki Asrori Kedingding. Ada kitab namanya Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah. Ka'dinto dhâbuna, orèng rep-ngarep syafaat kèng pagghun orèng jârèya lebur alako maksiat, kèng nèpowa Nabi Muhammad. Yo, katanya Bermodal cinta kita bisa masuk surga. Embiyan mon bâdâ kalimat "Al-mar'u ma'a man ahabba," dhâbuna ulama, sènga' embiyan jhâ' langsung ghluttok bungkol ghânèka. Orèng Yahudi bân Nasrani, dia itu cinta, mereka itu cinta kepada nabinya. Kèng ta' atoro' napa sè èdhâbuwâghi nabinya, ta' apolong bân nabinya. Mamayu molè mon ngèng-cengngèngan dâ' iyâ. Èngghi ghâllu. Èngghi ghâllu. Èngghi ghâllu. Abdhina ngèrèngnga beliau, ngèrèngnga beliau, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini ghu'-lagghu'. Tertolak ya mon ta' ngèrèng lalampana. Bâghâl, bâdâ dalilla. Bismillahirrahmanirrahim, dhâr ta' sala. Polana bâdâ Ra Fahmi. Arè, makè wabu papal Qur'an, bah, pelengngen. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai', kullu mri'in bima kasaba rahin." Orèng sè iman, pas ètoro' bân to-potona padâ iman, padâ iman. Berarti satu server. Mon ndak satu server, ndak bisa. Ndak bisa. Betul? Iyâ, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Èpapolonga bân engko' ghu'-lagghu', bân bângaseppo-bângaseppo na'-ana'na èpapolonga bân engko' è sowarghâ. Enjâ' engko' ta' rang-ngorang na' amalla jârèya, karna setiap orèng jârèya èghâdinaghin kodhu bâjâr kalabân amalla. Kaulâ bân ajunan kadhi ponapa mènabi ta' nèro? Ponapa cinta? Elu, ghâllu. Mangkana pas bâdâ orèng pas ngoca', "Mandhâr maso'a sowarghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi." Amin. Amin, amin, amin. Kaulâ bân panjhennengngan makè la maso'a sowarghâ, ongghuwân maso'a sowarghâ, ta' apolong, ghi. Loh, bagaimana dalilnya, "Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin." Siapa saja yang taat kepada Allah dan Rasul, dia itu akan dikumpulkan beserta orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah. Siapa? Nabiyyin, siddiqin, syuhada, wassalihin. Tapi ternyata kata ulama, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihada fid darajah wala mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Yang dimaksud bersama-sama itu bukan berarti pas kennengnganna padâ, pas maso'na padâ. Ta' padâ, ghi, jhâ' rèng ibadana ta' padâ. Apa? Nggak tahu, tahu, ya. Embiyan nè mangkèn padâ majelis maulid, kèng kennengnganna ta' padâ, rèng-parèngnga ta' padâ. Ta' padâ. Kènè' ka saponten. Ta' padâ. Wah, ngoca' padâ sowarghâna. Makè nèka kan padâ pangajhina. Padâ pangajhina, padâ sowarghâna, padâ. Padâ pangajhina, padâ. Sèttong majelis, padâ. Kennengnganna, ta' padâ. Rèng-parèngnga, ta' padâ. Ta' padâ, ta' padâ. Kèng ghun nyamana, maaf, ghun nyamana. Ghun nyamana, deh, kan? Ghun nyamana, polana jhânjhina Allah sè cè' kobâsana. "A'dadtu li ibadiyas salihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Nèka sè kobâsa. Dina makè tingkat mabâ padâ jhâ' sowarghâ. "Aku sediakan untuk hamba-hambaku yang salih adalah nikmat yang tidak pernah tampak oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati." Semoga mèlo kabbhi. Amin. Terakhir. Ghulâ dântè' kassa. Ghâlluwân kassa sè ngonjhâng sampèyan jhâ' malu. Ghulâ. Ghi buru ghulâ nelpon, Mang. Wah, ampun. Apa jauh, jauh, jauh. Ajunan ghi, ghi. Jhâ' rabu sadhâjâ panèka. Wah, ongghu ngètèng. Terakhir, samangkèn nèka sè mabâdâ perumahan takmir. Nèka ghi. Masjid bân perumahan. Lerres ghi? Ranting NU. Oh, tello'an. Iyâ, tello'an. Ranting, takmir, perumahan. Wah, kaulâ matora. Bâdâ ro'-patoron Kanjeng Nabi, ghi. Ta' langkong kènto mon terro saserver bân Kanjeng Nabi. Kamma? Nèka, takmir masjid, masjid ngastètè. Yu'tar rajulu fi qabrihi, bâdâ orèng lakè' èentarè neng è kobhurrâ, èpenthonga bân malaèkat. Wa idza utiya min qibali ra'sihi, nalèkana èpenthonga dâri arah kepalanya, dafa'athu tilawatul Qur'an, ditolak kalabân ghânjhârân maca Qur'an. Maka neng masjid, burughân Qur'an jhâ' sampè' patadâ'. Nèka nandinana Nabi Muhammad, ta' langkong, ta' langkong. Perumahan, pottrana panjhennengngan setor ka ustad. Siap? Siap. Apa? Arèya warga apa pendatang rè ma' ta' osa jawab, ya? Kemma sè warga arèya, ghi? Ah, wargana dâ' sè entar, pendatang sè entar. Rèya sè warga. Ma' cora pendatang kèya. Apa ngètaghi dimma wargana, eh? Owner. Bâdâ è dâpor. La ilaha illallah. Cedhâ' iyâ molè lambâ' iyâ. Ghi mon tèngghâl mon. Kasta ngabâlâ. Kaulâ matora. Langghâr bân masjid ghânèka jhâ' sampè' kosongè dâri na'-kana' ngajhi Qur'an. Karena, maaf ghi, karena sala sèttong sè masalamet Karanganyar ka'dinto adalah ghuru ngajhi. Kaulâ pernah mangghi'i neng tafsir Qurtubi kassa', "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah ka'dinto mon kasokan matorona musibah dâri langngè' ka bhumè, pas Allah mèreng ghi' bâdâ orèng talatèn ngajhâri Qur'an ka na'-kana' kènè', èpaburung bân Allah. Luar biasa. Ta' langkong ghuru ngajhi? Ajunan, ajunan. Kemma orèngnga? Oh, ajunan. Jhâ' parot nyorot. Berbahagialah ajunan dhâddhi orèng sè morok Qur'an. Pengumuman. Ajunan makè ta' èbâjâr. Ajunan ollè du'a khusus dâri Kanjeng Nabi bâkto haji wada. Bâdâ du'a nganèka, "Allahummaghfir lil muallimin." Ghuru muallimin, ghuru Qur'an, ghuru. "Allahummaghfir lil muallimin, wa atil a'marahum, wa barik lahum fi kasbihim wa ma'ashihim." Nèka du'a Nabi nè. Du'a Nabi nèka, ka ru-ghuru, terutama ghuru Qur'an. Sampèyan ollè du'a khusus. Tèghâl pon. Makè la ta' patè ri'-berri' bân wali santri ro. Bâk malarat wali santri, jhât. Patè anu ro, jhât. Aduh, apa bân, Bu? Sabbhâr, sabbhâr. Ajunan mon sobung omor kèng ta' mangkèn, ah. Bhentè' ghâllu. Ajunan mènabi sobung omor, dhâr ta' mangkèn, dhâr ghi' lanjhâng omor. Insyaallah salamet. Ma' ta' salamet, jhâ' khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Mon la khairukum bâgi ta' salamet, ah. Paling baiknya kalian orang yang belajar Quran dan mengajarkan Quran. Berbahagialah. Amin. Alhamdulillah. Kèng sabbhâr, morèd, ter-mener, jhât. Ter-mener, jhât. Oke, alhamdulillah. Lebur. Sè ngajhâk patè'è nèka, masjid, musholla, essè'èn dâri na'-kana' ngajhi Qur'an. Ka'dinto terros, ka'dinto. Terros, ka'dinto nandinana Nabi Muhammad. Terros, "Wa idza utiya min qibali yadayhi," nalèkana èpenthonga dâri ara adâ', dhâbuna Nabi Muhammad, "Dafa'athu shadaqah." Pas ditolak kalabân sedekah. Nah, perumahan, ngèrèng, paguyub sampèyan, tradisi-tradisi seppo sè dhimèn odi' polè. Para' tellasan, terater, ka tatangghâ jhâjhân, ro. Adâ' lè kowa. Mara pabâdâ polè. Terater jhâjhân, ghuru, ah. Terater kasedekahan, ghuru. Malè abâ' napa? Salamet. Rèng Madhurâ panèka, masyaallah, para rabu. Sampè' bâdâ tradisi sè ghulâ kadhâng lambâ' ghi' dâpa' ta' ngartè. Malem salèkoran nèka compo' asadhâka sarabi. Bi' ghulâ soro obâ lambâ'. Ghi' dâpa' ghâruwa, ghi' no-ano ghâruwa. Ayo, cè' bâjâna. Empèyan rèng anyar ma' bâ'-ngobâ, oi, kowa. Abâ' anapa cè' èobâ donat nyamanan can ghulâ. Abâ' kan èngghi kan, jhâ' rèng sarabin kadhâng mellè pasar li-ghâli ghâruwa. Ternyata ka'dissa' jhâ' pon bâdâ ma'na filosofi nèko. Napa, jân? Sarabi kan dâri bhâsa Arab, syarafi, mulya. Malem 21, malem mulja polana toron Nuzulul Qur'an nèko. Bâca akopa' sedekah, ghi. Dhâddhi, torè kantona sedekah. Lerres, ghi, lerres, ghi. Mandhâr, mandhâr bisa, amin. Kento, Pak. Tahadu, tahabu, saling memberilah kalian, maka kalian saling mencintai. Karena mon sèttongnga cerrè', sèttongnga aberri', sengka mangkè sè ngapolong. Wiyâ, bettol iko, bettol iko, awat. Ta' èyaterrè polè, Pak. La jârèya rèng ra'-tora'an ta' lebur kèya, yo. Ta' lebur kèya. Padâna ca'-kancaan, ca'-kancaan, ngampong, malolo roko'. Aro mon bâdâ, dinah bâdâ kana. Ya, ya, sè ngampong la dâteng, ya. Aberri' kèya satu saat, deh. Wes, ken. Ken ghâllu. "Wa idza utiya min qibali rijlaihi," nalèkana èpènthonga dâri ara soko, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dafa'ahu masyuhu ilal masajid." Dhâddhi, pas ètola' kalabân ghânjhârân, dhâk-tèndhâkna soko sè mangkadhâ ka masjid kassa'. Jhâ' kaloppaèn, ta' langkong, bhâsana Musleh tako' cangkolang. Ta' langkong, ghi? Masjid nèka bânnè gereja. Mon gereja ghuru kan bân minggu èentarè. Masjid nèka kodhu bân arè, sampèyan. Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Pantar bân Jum'at, sampèyan. Sala ngangghuy Jum'at plus, sampèyan. Mangkat mudi molaè kadâ'. Padâ bân haji plus ghuru. Mangkat mudi, mangkat mudi molaè kadâ'. Bâdâ tadâ' kadhâng? Sakalangkong. Kan bânnè fitnah jhât ongghuwân, jhât. Sènga'. Terus, oh, yu, la, sombhâk kowe kowa. Ma' dâ' iyâ, Banser, ya. Sombhâk kowe kowa. Ma' padâ bânnè roma. Roma mon sombhâk ko makè rèng matè seppè. Mon pan masat, ghuru. Wah, bâdâ rèng matè. Sampèyan ma' matè satèya jârèya. Oh, la ta' ghenna ongghu. Odi'i masjiddhâ, èngghi? "Laisat imaratul masajid bibina'iha wa tasyayyudiha faqat. Wa innamal imaratu bis sholati fiha." Masjid itu dianggap makmur bukan hanya menggenteng bangunan fisik masjid sampai ngabi' 30 miliar, 40 miliar, jangan. Innamal imaratu bis sholati fiha. Imarah itu, ya, dengan sholat di dalamnya. Mangkana dhâbuna Kè Maimun Zubair katanya, "Kenapa kok pakai ya'muru, kok tidak pakai yu'ammiru? Innama ya'muru masajidallah. Kok tidak pakai innama yu'ammiru masajidallah?" Katanya beliau, "Mon ya'muru ka'dinto memakmurkan sholat berjamaahnya. Tapi mon yu'ammiru itu berarti memakmurkan, menggenteng bangunan fisik masjidnya." Jadi, ngèrèng ka'dinto sè, anu, ka'dinto. È kamma masjid, è, bâdâ è kamma masjid. Oh, semma'. Semma' kèng berrâ' sè dâpa'a. Sè pa'an panjhennengngan kènto ngamallaghi kassa' ngangghuy dhâk-tèndhâk, satèndhâk, du tèndhâk. Kan mangkèn bânnya' dipertanyakan, "Mon numpa' sepeda motor, Kè?" Napa sè èghânjhâr? Napa ding-glindingnga ghânèka, kok? Lamon kanto sampèyan, alhamdulillah kan bisa jhâlân, kan? Alhamdulillah. Bu, Ibu, dukung rajina. Mon sampèyan makè ta' ka masjid, ta' masalah. Karena sampèyan pajhât kodhu neng è compo'. Nèka, è compo'. Mon rèya, bagian bapak-bapak, dessa, Kè. Heeh. Mon dhât-ngodhâdhân, mon terro bhâghussa, soro sabâ' ka pesantren. Sholahul fata fil ilmi. Mon dhât-ngodhâdhân, mon terro bhâghussa, nyarè èlmo, ka mondhuk, ka Paiton, ka Nurul Jadid, ka Sukorejo, ka anu, ponapa, ka Genggong, bân ka DWK, bân laèn-laèn, ka Sidogiri, ka mondhuk. Kèng mon sholat, anu rèya, sholahul kuhula, sè po-seppona fil masjid. Masjid, Kè, masjid, Kè, masjid, Kè. Heeh, ka masjid. Jhâ' mondhuk polè, Kè. Kènèserrè kèyaè. Ustad palengngen mon sampèyan mondhuk polè. Èngghi. Wa sholahul mar'ah fil bait. Bhâghussa rèng binè' nè è roma, è roma, Kè, è roma. Sè adhâbu Imam Tirmidzi nèka. "Wa sholahul mu'dzi fis sijni." Mon orèng tokang rok-ngerokan orèng, nèng èokoman. Bân Imam Tirmidzi sè adhâbu nèka. Èngghi, dhâddhi empèyan, èyatorè nèng jeppo', pasèpa', anu, empèyan nèng masjid, kèng palèman, jhâ' na'-bârâna' ghâllu, èkonè'è empèyan jhâ' la-pola. Èkonè'è. Pas bâdâ orèng atanya, "Kadhi ponapa mè' Nabi èberri' kopi?" Ah, kenapa èberri' jhâjhân? Kan sedih kan? Pas etalasèn, pas bâdâ tolèsan, "Boleh mengisi dan boleh mengambil." Ternyata, alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil daripada yang mengisi, kan? Hah? Heeh, sip. Nèng kitab-kitab fikih, ta' langkong ngètèk, bâdâ Sidogiri ngètèk. Nèng kitab-kitab fikih èdhâbuwâghi, boleh bagi pengurus takmir masjid mengambil kas masjid, mengambil kas masjid untuk menyediakan fasilitas untuk orang yang sholat ke masjid, supaya dia itu jhân bhâjheng entar ke masjid. Tapi, tapi rèya, nèng Bughyatul Mustarsyidin, tapi apabila menambah kemakmuran masjid, mon ghun ènom kopina malolo, empon. Ta' ollè. Jhâ' ngala' kassa masjid. Mon dâri masyarakat, èyatorè. Mon ngala' kassa masjid, ta' ollè mon ghun ènom kopina malolo. Mon ngadhi empèyan, èyatorè. Binè'an ompama terro asadhâka'a ring-ghuring. Kopi, monggo, èyatorè. Kè mon ngala' kas masjid, abâs ghâllu. Mon nambâi kamakmoranna masjid, ngèrèng, èyatorè. Mon ta' nambâ, pon mon ghun ènom malolo. Soro ngopi ka bârung, mellè-mellè. Entara ka masjid. Maghi akemmè bhâi ngastètè empèyan nèng masjid. Ghâruwa èbângon kaangghuy orèng sè asholat è masjid. Empèyan mon la marè akemmè sampèyan, awudu, sholat tahiyatal masjid. Mon ta' tahiyatal masjid, kala' pèssèna, nyombhâng ka masjid. Ghânèka lho. È terminal 3.000. Sè kènè', sè rajâ 5.000. Iyâ, buang air kecil besar rowa. Sè kènè' 3.000, rajâ 5.000. Arèya dâlemma Allah, nyabâ' 10 empèyan. Bâkal iyâ, masa' padâ'â bân terminal. Kan èngghi, kan? Èngghi. Sènga' empèyan jhâ' dhing-ngèdhing, pas sa-sa è masjid èngghi empèyan. Binè'an pas sa-sa è masjid. Apa lu kan lu? Ghâruwa bânnè nèng takmir ghâruwa. Ghâruwa la ampon ghâdhuwânna Allah. Pangastètè. Mangkana orèng nèng dâlem masjid saos tatakraman pakon jâgâ. Ta' ollè abhântaan dhunnya. Ta' ollè mong-momongngaghi kaèlangan, kan sakènto kan nèka. Èngghi, sampè' mon bâdâ bâu-bâu menyengat, jhâ' maso', tako' yang lain terganggu. Jhâ' sampè' bâdâ kegiatan yang sampè' mengganggu terhadap aktivitas orèng sè asholat è masjid. Kan sanèka kan? Karena masjid itu dibangun untuk orèng sè asholat. Nah. Wahai para pejuang NU, ajunan kènto è ranting, sè cè' berjuang ongghu, lakar mon ranting, dâri bâbâ, sok terros sosok. Cè' anu, ranting MWC berjuang ka bârâ', ka tèmor, Lailatul Ijtima', wuh, ka bârâ'. Mandhâr, mandhâr. Ollèya barokana muassis. Pondok muassis, muassis dâri NU, bân pon muassis, muassis. Pondok-pondok pesantren ka'dinto. Karena beliau-beliau adalah santri-santrinya Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Terro ollè barokana sadhâjâ. Nah, padâ jhâ' rèng abâ' ampon berjuang nèng dâlem kabâdâ'ân sè nyaman. Kan èngghi, kan? Kan sala sèttong abâ' nè mon terro ta' lessowa, kodhu enga' ka perjuanganna sè lambâ' sè parappa'na lesso-lesso ka'dissa'. Èngghi. Aponapa? Karena abâ' kènto ampon narèma nyamana. Mengisi kemerdekaan, ngakan kerupuk. Kan èngghi, kan? Lari kelereng. Mon lambâ' lari karung. Pas mon lambâ' aku ro, anon penang ro, ka attas ro. Pas èghi' bherri' oli, aro mengisi kemerdekaan. Lambâ' ètembak sampè' matè. Masa' kaulâ bân panjhennengngan, maaf, maaf sekali lagi, pas bâdâ orèng sè ta' endâ' hormat ka bendera. Enca'an ta' ollè hormat ka bendera, jârèya ma' pas entar karambing hormat ka bendera. Bânnè ngormadhâ karambingnga ghânèka, tapè ngormadhâ ka dârâna para syuhada bân para pejuang sè terro ollèya bendera merah putih bân merdeka di republik ini. Sala, Pa', la ta' toman noro' aperrang, paghi' bânnya' bhânta. Ghun soro ngormat, la ta' endâ' sadhâjâ, la ta' endâ'. Arapa, sè ghun dâ'i. Nah, nèka. Nah, panjhennengngan mangkèn la ta' noro' berjuang bersama Nabi, tapè ajunan ma' pas cè' bhungana tèngghi, ajunan èangghep keluargana Nabi. Mara. Nabi sampè' adhâbu, nèng, "Wadidtu anni laqitu ikhwani." Saya itu ingin segera bertemu dengan saudara-saudaraku. Kemudian para sahabat bertanya, "Alasna ikhwanak? Apa kami bukan saudaramu, ya Rasulullah?" "Bânnè, mon empèyan bânnè tarètanna kaulâ. Empèyan nèka sahabadda kaulâ." "Wa man ikhwanuk? Pasèra tarètan panjhennengngan?" "Orèng-orèng sè ta' jhâpo' ka dhân kaulâ, tapè iman ka dhân kaulâ." Èngghi panjhennengngan panèka. Maka jhâ' sala'aghi mon bâdâ orèng amarhabanan, asholawatan, sampè' dâlla brebes mèlè nangès, cè' nangès. Sanè tanya'aghi, "Bâ'na ma' kerrong, arapa bâ'na ma' nangès?" "Kerrong ka Nabbhi." "Toman tatemmo, yâ?" "Enjâ', èko." Ah, ma' bâdâ rèng kerrong ta' tao tatemmo. Empèyan mon aromasa kerrong ka Nabbhi Muhammad sampè' nangès, jhâ' sala'aghi, karna Nabbhi Muhammad ta' toman tapangghi bân sampèyan, tapè kerrong ka sampèyan terro tatemmowa. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga bâdâ manfaat. Ta' langkong. Èngghi abdhina ajhânjhi kol 8 korang 15 ka Nurul Rahmah. Samangkèn ampon kol 8 korang 20 mennit, dhâddhi 5 mennit kakassa. Èngghi osa ngèbber nè' sakonè' panèka. Osa ngènjhâm sepèdana Syifa. Saka'dinto mator, korang malangkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.